kon tơring păng tôm bôl. Ưh kơ sĭ đei tơdrong 'lơ̆ng pha kơdih mă tơring kon blŏng char Kon Tum. Duh oei đei lơ anih bri kơmrơ̆ng 'lơ̆ng rŏ. Lơ khul 'long hơyuh rơngơp 'lơ̆ng plăt sơnăm tơ đe kon pơlei. Âu tuh jĭ tơdrong 'lơ̆ng wă kơ tŏk tơdrong chă thông tơ đe kon pơlei. Lei tơdah gah tơdrong thoi noh. Dôm sơnăm tơjê âu, tơring kon blŏng tuh săng tơnhăk lơ tơdrong pơtăm păng wei năng bri, wei sơgaih hơyuh êri bri 'long tơ đe kon pơlei. Âu jĭ trong wă kơ tŏk tơdrong chă thông gơh kơjăp. Đơ̆ng rŏng kơ 'măng lĕch prang Covid-19, tơmoi truh chă thông lơ̆m tơring kon blŏng tuh săng lơ. Minh lơ̆m tôm tơdrong âu, jĭ tơring săng pơm 'lơ̆ng tơdrong chă pơtơ̆ng. Akă kơ noh, dôm trong wă kơ tŏk tơmret chă thông tơ đe kon pơlei, tai đe tơnhăk păng pơm 'lơ̆ng. Hrŏm noh akŏm tơlĕch jên, bơ̆ tơiung, dôm pơlei tơnhăk gah tơdrong chă thông, tăl pơgơ̆r tơring kon blŏng tuh oei adrin pơm 'lơ̆ng lơ tơdrong, atŏk tơiung, tơ kơwah măng đen, jing anih chă thông 'lơ̆ng sơgaih. Anih pơdơi pơdoi lơ̆m kơwah teh char bri kông păng đĭ đăng lơ̆m tơnăk bơ̆n. Kei năr âu kơnh kŏm pơm 'lơ̆ng tôm tơdrong săng chă chi pơkă. Tơring tuh săng atŏk tơdrong chă pơtăm păng wei năng bri, bơ̆ pơuah lơ anih chă thông tơ đe kon pơlei. Pơtăm lơ tơm 'long cham rang anih hnam ăn tơmoi chă pơdơi. Pơjing tơdrong 'lơ̆ng pha kơdih gah bơman. Đơ̆ng kơ̆l sơnăm truh dang ei, tơring tuh săng akŏm pơgơ̆r tơnhăk tơdrong pơtăm 'long kiơ kơ đe kon pơlei. Păng pơtăm akŏm, săng pơtăm hloh 7000 tơm 'long. Pơm kiơ tơdrong bơjang, năr hơyuh êri tơ jơ̆p jă kơpal teh. Nhôn pơtoi chă pơtăm dang 1000 tơm 'long. Thoi pơtăm lơ̆m chi trong 24, krang măng đen, lơ̆m cham rang anih bơjang tơ đe kon tơring. Pơtăm tơm 'long tơguăt păng tơdrong atŏk lơ̆m chă thông. Nhôn chă rei 'long yơ tơjơ̆ng 'lơ̆ng wă kơ chă pơtăm. Thoi tơm rang mai anh đào, tơm hơngo. Wă kơ atŏk tơiung gah tơdrong chă thông gơh kơjăp, tơring kon blŏng oei krao tơgơi pơsô dôm anih bơjang tơlĕch jên, anih pơdro sa tơ đe kon pơlei. Hrŏm păng đe kon tơring pơm 'lơ̆ng tơdrong wei năng bri 'long, wei sơgaih hơyuh êri tơ đe kon pơlei anih bri 'long măng đen. Truh dang ei lơ̆m tơring đei hloh 60 anih tơnhăk tơdrong pơdro sa, ăn tơmoi chă oei pơdơi pơdoi. Kơjăp pơyua dang 3500 'nu tơmoi rim năr. Tơgăl kơ to đon truh tơ dôm anih âu săng đei tơdrong chă bơ̆ 'lơ̆ng lơ̆m anih bri kơmrơ̆ng đak krong thong đak, săng pơm jing anih chă thông pơdơi pơdoi 'lơ̆ng tơmoi tuh lu kơ truh. 'Bơ̆t bơ̆n hnam âu, inh 'bôh tơ'ngla tuh adrin lơ, hiong hloh 100 met akong, pôm wă 'măn đăm tơm hơngo. Lơ̆m anih teh âu inh tuh pơtăm hloh 1000 tơm. Inh tuh 'boi, tơmoi truh thông tơ măng đen tuh đei 'bôh tơdrong 'lơ̆ng, măng đen nhơk sơgaih. Inh tuh pơma ăn kơ đĭ đăng đe lêlê. Bri kông tơ anih âu thoi lê̆ minh 'nu bơngai mĕ săng ăn tơdrong 'lơ̆ng kơ măng đen. Păng lơ tơmam tơdrong 'lơ̆ng, mă đe kon kăl kơ wei păng arăk. Bĭ đei bri, tuh bĭ lei yơ đei măng đen. Truh đĭ kei 5 sơnăm 2023, akŏm đei kơsô tơmoi truh chă thông tơ kon blŏng kiăm 700.000 'nu. Tŏk lơ pơdêng păng chăl âu sơnăm 2022. Lơ̆m 'măng chă năng đei 'bôh tơmoi truh păng măng đen, trong găn tơdrong chă chi pră lơ̆m măng. Bôl băl tuh pră truh tơdrong 'lơ̆ng tơ anih âu. Mă loi anih chă chi pră, dôm bơngai rơgơi 'lơ̆ng, ang pang lơ̆m teh đak. 'Bơ̆t plôh năng lơ̆m kơmăy, chih chư măng đen. Tuh đei 'bôh lơ tơdrong pră gah tơdrong chă thông. Tuh đei 'bôh lơ ôm chi pră gah tơdrong chă thông tơ măng đen. Đi du lịch ở Măng Đen thấy thời tiết rất là Pôk chă thông tơ măng đen, inh 'bôh hơyuh tâu tuh rơngơp 'lơ̆ng. Pơdêng păng tơ kơpô tih. Akă kơ noh bri 'long thong đak, cham rang tơ âu năng tuh 'lơ̆ng. Khul plei sa, thoi chung chang pơhăng. Pĕ, chao nhĕk wih, ăn kơ bôl băl, pơtăl pôk truh tơ Đà Lạt đei lơ bơngai chat, truh tơ măng đen, kơdơ̆ng đe ră, âu tuh ji ani pơdơi 'lơ̆ng, bi đei lơ bơngai kơna inh du sang truh. Nên là mình quyết định đi đây. Sa kơ atŏk kơ tơdrong chă thông lơ̆m dôm sơnăm tơjei âu tơring kon 'blŏng tơnhăk lơ tơmam tơdrong pơyua ăn chă thông. Kiơ lơ̆m tơdrong arih tơpă tơ đe kon tơring păng tơdrong sa kơ atŏk chă thông. Mơnhang tơdrong mă yơ du kăl kơ pơm 'lơ̆ng tơdrong wei sơgaih hơyua arih chỉ minh tơdrong pơm kơgơ̆l. Đei tơnhăk lơ tơdrong hrơ̆m atŭm pơhlom tơring kon 'blŏng char Kon Tum gô đei trong tơdrong bơchang 'nao. Sa tơnhăk pơm 'lơ̆ng kiơ̆ trong sang chă chi pơkă atŏk kơ tơdrong chă thông kơjăp tơ đe kon pơlei tơnôm lơ̆m sơnŏng atŏk bơchang sa tơ đe kon tơring.